Milionu a vloavechou zo e veve eoget ramzel meurvora a bask. Daomet dek a triugen hirder, ter gwech brasseur eget a rea vremañ. Daouzek milion a vloavechou e ar fossilo kosa hag-eet eo ar spesad hag-eet war drope milion a vloavechou zo. Deskrivet e oa bet ar spesad Oncorhynchus rastrosus bloavechou dek a triugen. Ad ar marese e oa bet merzet o doa daouzant braz. Les sanouet e oa bet eok den sabren, divar skouer tigre den sabren. Men eus ket pell ez eus bet dielfennet fossilou gant un enten modernoc'h. An domo d'an cytometriez. Ha kavet o deus a skiantourien ne oa ket e zent evel sabrennoù, troet war draon, met evel skilionnoù, unvel ouzre ar fakocheret. C'hontrol d'an eoget a vremañ a zep peskedal, ne zebre d'ar neoget se nemet plankton. Neuze e oant preizou a pas loenet preiz. Paret a parezet en doa stilionnoù. Ha da betra e servigent, nekez keler c'hoaz. Martezet en em zifen ouz a loenet all, den em ganna gant eoget all. Pe da gleuzia neizou ar stereo ar aok dozvi evel mara an eoget bremañ, traoù a chom da gavout.